Herkese merhaba. Bugün yanımda minik kardeşlerimizin sağlığında kritik önem arz eden bir ürün var. Omron'un V-Scan hırıltı tespit etme cihazı. Cihazda bulunan çok hassas mikrofon ve aynı zamanda mikro işlemcisinde bulunan detaylı algoritma sayesinde 4 aylıktan 7 yaşına kadar olan çocuklarda hırıltı tespitini hassas bir şekilde yapabilen bir ürün. Siz bu ürün sayesinde hırıltıyı önceden tespit edebiliyorsunuz ve doktorun size önerdiği tedaviyi erken bir safhada yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda mobil uygulaması sayesinde gerek kullandığınız ilaçları gerekse de bu hırıltı tespitlerini kayıt edebiliyorsunuz ve hastaneye gittiğinizde bu bilgileri doktorunuza sunabiliyorsunuz. Klinik testlerden de geçmiş olan bu ürün tıbbi olarak da güvenilir seviyede kullanılabilir durumda. Ölçümü yapmak bir hayli basit. Cihazın ön yüzünde bulunan kısmı çocuğunuzun göğüs bölgesine değdirerek ve yaklaşık 30 saniye tutarak gerekli tespiti yapabiliyorsunuz.